Broadcasting region-wide, this is PBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station, PBS. Basta Barreta, sigurado. Alas 6:54. Hali sa PBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga baretang sigurado, ini ang PBS Prime Time News. Mga tugang maray na aga po sa Indokobos, ako po si Junel Cuba. Sa headlines, kita kan sa tuwing mga barata sa lado lokal, tulong persona, iredo, sa pananaga, dyan sa Banuan, kan Calabanga, Cabarde de Sur. Uwa nga persona dakop sa gilibong drug by bus operation na sa Banuan, kan Pilik, Cabarde de Sur. Nasa tuya pa nga pamayukan na mga barata sa lado lokal, iredo man na ada sarong persona sa nangyaring vehicular accident duman sa Banuan kana San Jose, Cabarde de Sur. Sa iba pa nga pamayukan na sa tuyang mga barata sa lado lokal, Naga City People's Council pinagahagad ngunyan na dapat maghiro naman na tanganing mag-imbestigar sa mga akusasyon na nagluwas laban sa mga opisyal kana siyudad kana Naga sa surat ni Vice President Lenny Robredo. Iba pa nga pamayukan na mga barata sa lado lokal. Sarong persona dakop man sa drug by bus operation da dumada sa parte mismo kana probinsya kana Cabarde de Sur Norte. Pamayo pa kana mga barata sa lado lokal, mga delegado gikan na sa manlaylain na ng mga eskulahan na sa gigibon na Regional School Press Conference. Puan ngunya niya na aldaw, yao na duman sa parte kanda siyudad kanda Iriga. Yan ang mga headlines kan mga barata. An mga detalyes at yan pagkatapos nin paghirumdong. Mga tugang liwata, maray na aga po sa Indokobos, ako po si Junel Cuba. Ngunyan na sa detalyes na gitakan na sa tuyang mga barata sa lado lokal, dakop ang sarong babae sa isitagibong operasyon na asin iyad sinasabing laban na sa wanted na person ka na mga kapulisan na sa Banuan kan kanaman Cabarde de Sur. On sa inini pinagpanginutan ni Police Captain Bernie Ondisimo ang acting chief of police kanda nasambit na nga lugar dinakopiyan da sa barangay kan San Francisco kanaman Cabarde de Sur ang suspetsado inaristo sa visa kana warrant of arrest para sa kasong pagbalga sa Access Devices Regulation Act of 1998 o ang pinag-apod na Credit Card Violation Act, Republic Act 8484 na pinag-imyendahan kan Republic Act 11449 na may Criminal Case Number CC Number 24431. Ana piyansa na nagkakantidad na 60 mil pesos pinagre-recommendar kan korte laban sa suspek. Ana trayumpong inikan operasyon kan mga autoridad bunga sa pakikipagtabangan kan mga namamanwaan sa mga programa laban sa kriminalidad. Liwata nagpahayag ana kanaman na PNP nasa indang tatawanan ni na atensyon na ada mga problema na ipinapaabot kan mga constituentes urug na pag-abot sa lado kan pas e orden. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal,
pano-pano anda kadaklan sa mga hotel duman sa partidismo kada siyudad kan iriga. Yauna nag-arabutan ana mga aralangkaw na mga opisyal kan departamento kan edukasyon da coaches, judges asin na mga contestant paraban sa gigibo na Regional School Press Conference na mapuon ngunya na aldaw pizza otso kanda bulan kanda Mayo. Ang pinaka main host iyo ang School Division Office SDO kanda siyudad kan iriga sa nasabing regional competition na yaon ang 3,000 na mga contestant coaches asin da iyan da rayaon na naka bilit sa mga hotel sa parte mismo kada sinambit ng siyudad and pag-rarlaban-laban sa talento kan manlain-lain ng mga events sa campus journalism gigibuhon na punggo niya na aldaw asin iyan mabukas alas 8 ni na pagkaaga sa Iriga City Sports Center. Sa iba pang detalyes kanda sa tuyang mga barata sa lado lokal, Farmers Fisherfolk Week formal na pigapunan kanda City Agriculture Office, Buyet Paderas sa detalye. Naging tampok ang mga parauma para sira asin mga agribusiness owners sa Naga kung sa inpigbisto sila kan agri-fair saro sa mga aktibidades katakod kan okasyon. Nagtiripon man ang nagkakaperang sektor asin organisasyon na nasa irarom kan Department of Agriculture's o Agriculture asin Kago. Presente sa opening kan okasyon si DA Bicol Region Executive Director Rodil Tordilla asin newly acting city agriculturist Ernest Asense, kaibahan man ang chairman kan Committee on Agriculture kan sangguniang panlunsod Omar Buenape, yaon man si Alberto Gatungay, chairman kan Independent Component City Agriculture and Fisheries Council Igdisanaga, asin farmer regional executive director Bernadette De Los Santos. Para sa BBS News, Buhayet Paderes. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kana sa tuya pang mga barata pakitangunyada sa lado lokal. Sa iba pang detalyes kana sa tuya nga mga barata sa lado lokal, ang commander kana Philippine Coast Guard sa Laogan na probinsya kanya Camarines del Sur sa paagimanda ni Commodore Christian Hasmin ada pinagapanginutan ang pinagapod na joint turnover ceremony kanda CG Substation da asinda CG Mobile Teams nasasakupan kanda probinsya kan Camarines del Sur anda seremonya ginibo kanda sudmang pagkaaga alas 9 sa nasambit ng opisina. Ang seremonya pinagibo sa nasambit ng o pinagibo ka nasambit ng commander ang pagiging marhay tanganing tulos na magkaigwanin na bagong pagbugtak ni da pamayo sa pagpapasunod ka na mga pigaapod na mga trabaho kan sa indang lugar na nasasakupan. Dagdag pa kani nagaani ni na manlain-lain na pahayaga o komento ana mga miyembros asin na digdiya idadanay subuot na halangkawa na moral asin kalidad kanda serbisyo. Mientras tanto, saro-saro nga pinagapaabutanin pag umaw ka na sambit ng commander ang mga dedikasyon asin na anda mga kahanga-anga subuot na nagiribuhan na kanda pagpapaluwas kan sa indang liderato sa panahon kan sa indang pagkatatrabaho bilang sarong lider asin na dating unit commander. E pinaabot kinasambit ng commander ang sa iyang pasasalamat bilang iyo ana nagsalida sa matrayumpong pagpapasunod kan mandato kanda sa indang opisina digdi sa laog kanda probinsya ni Camarines del Sur. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, MDRRMO duman sa Banuan kan Kalabanga Camarines del Sur matrayumpong na kompleto ada BLS asin man da first aid training kan na Admiral Camarines del Sur. Daryl Banyas sa detalye.
triyumpong nakumpleto kan mga miyembros kan MDRRMO sa Banuaanin, Calabanga, Camarines Sur ang ginibong apat na aldaw na basic life support and standard first aid training na pinanginutan kan Environment, Disaster Management and Emergency Response Office o an Edmero, Camarines Sur. Pinahayag ni Ma'am Maribeth Ponce kan MDRRMO Calabanga na sa inang banwaan prone sa disaster o kaya sa kalamidad asin sa paagi kan siring na aktibidad asin pagibon in training makakaguno nin dakol na kaaraman para sa seguridad asin matabangan an komunidad an gobyerno probinsyal kan Camarines Sur sa pamamayon ni Governor Luigi Villafuerte nagtutubod sa importansya kan pagkonsentrar asin man pagkakaigwanin komprehensibong basic life support training para sa mga responders kan probinsya bako sana sa pagkakaigwanin essential life saving skills kundi man mapahiwas ang kumpiyansa sa pagpugol asin man manihar kan mga emerhensyang sitwasyon digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Dagdag na bareta sa lado lokal, Daryl Banyas, Basta Bareta, sigurado. PBS, Basta Bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, tulong persona an irido matapos na ni ang tarabang tabangan na tagaon duman sa banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Nangyari an insidente alas 10 ka subanggiya. Alagad na kaabot ang report sa mga miyembros kan na PNP alas 11 na nin pagkabanggi. Ini nangyari duman sa barangay kan Santa Cruz, Poblasyon Camarines o Poblasyon Calabanga, Camarines Sur. Ana mga biktima, pinagabistong sinda Raymond, 38 anyo soltero sa rong paratinda nin sira. Tagaduman sa Zona 2, Barangay Santa Cruz, kana Poblasyon Calabanga, Camarines Sur. Ikaduang biktima, iyo si Edgar, 32 anyo soltero, mayo nin trabaho kan Zona 2, Barangay Santa Cruz, Poblasyon Calabanga, Camarines Sur. Sarong barn, 44 anyo soltero, trabador kana kapariyong barangay. Asinda digdiya an mga suspek pinagabisto man asinda Bernabe 37 anyos sa soltero trabador residentes kan Zona 2 sa Barangay Santa Cruz sa Poblasyon Calabanga, Camarines Sur asin Sarupanga Bonifacio 50 anyos soltero kan kapariyo man barangay and report kan taragaan na ipaabot sa mga miyembros kan Philippine National Police bandang alas 11 nina pagkabanggi kan na subanggi tulos nagresponde ang grupo kan na PNP asin na digdi na pagarman na ang biktima na pinagabistong iyo si Raymond 38 anyos sarong soltero asin si Edgar 32 anyos ang subuot ini ang sinasabing tinaga kana mga suspek sa indang payo asin ang kausa kana pananaga iyo subuot ang mainita na argumento kana nasambit ng mga suspek asin man kana mga biktima ang mga suspek kana magkaigwanin na diskusyonan tulos na pinagdaga kani ang duwang persona asin na sinda tinaramaan na sa sindang payo mantang ana ikatulong persona na nairidua and pinagsasabing nagsasaway kuta na sa nangyaring insidente alagad ini ana pinagbalingan pa kanduang suspek kun kaya ini tinamaan man sa parte kan sa iyang lawas na naging irido ang tulong biktima ang tulos na pinagdara sa Bicol Medical Center kana grupo kan MDRRMO duman sa banwaan kan Calabanga, Camarines Sur alagad ana mga suspek tulos na nagdulag sa pagrespondi kana mga miyembros kan PNP nadakop man giraray anda duwang suspetsado asin ini nakakulong nangunyanda sa hipatura kan pulisya duman sa banwaan kan Calabanga, Camarines Sur pigpi preparar na ana kasong isasampa sa nasambit ng duwang suspetsado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, wanted man sa banwaan kan Nabua, Camarines Sur sa kasong child abuse, dakop na kan pulis Nabua o kaisminda sa detalye.
Dakop na sarong most wanted person sa panwa ni Nabwa Camarines Sur ini matapos sa sakinahon kan mga awtoridad sa pinagtataguan kani sa zona 3 sa barangay San Miguel Nabwa Camarines Sur ana kistracker kan na PNP pinagadakop an akusadong pinagtanalang na pangaran na Fernando 53 sa anyos may gom residente kan zona 3 barangay San Miguel Nabwa Camarines Sur ana sambita lang suspect ana iguanin madambiento de resto sa kasong acts of lasciviousness ana pagbalgar kan article 366 as in revised sa penal code section number 5 ana Republic Act 7610 o child abuse ana nasambita lang madambiento de resto pinaluwa sa sala ni Judge Rima Orbon Ortiga presiding judge kan artist Brand 7 family court na nakabase sa siyudad kan Iriga Mayo 6, 2024 kan pinaluwasan mandambiento de resto sa nasambitan ng suspect. Asin ini an iguanin rekomendadong piansang kantidad 108,000 pesos para sa sayang temporaryong libertad. Anak usado nakakulong na sa PNP Duman sa panwaan ni Nabwa. Dagdag na bareta sa Lado Lucal, Oscar Smedo. Basta bareta, sigurado. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes ngunyan ka na sa tuya pang mga barata sa Lado Lokal. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa Lado Lokal, kulang pagiraray anda paghakot ni na basura digdi sa laog ka na siyudad kinaga. Basado yan kay Engineer Jewel Martin ang pamayukan Solid Waste Management Office. An sa indang piga request na apat na traka para sa paghakot ni na basura, dahi pagiraray na idudol sa kunyunyan ni Nuli Tadaipa na tatawan ini nin magkakadigong pundo ninhuli kani ang kamautan ka na SWMO na makatabang tulo sa paghakot kan mga basura sa laog kan siyudad kinaga dahil ninda nagigibo ninhuli ka na kakulangan ng traka kaya ana resulta dakol na mga lugar sa laog kan siyudad kinaga ana oktaba sa paghakot kan mga basura sa minsan inaabot pa nin na pirangal daw saro sa mga barangay na grabe ang agrangay ninhuli man ka na tambak-tambak na mga basura sa laog mismo kan sa inang barangay iyo ana barangay kan Santa Cruz sa Naga City si barangay kapitan Matias Largo nagkumpirmar na talagang grabe ada basura asinda ini ada day na hakot sinina abot nina nagkapirang aldaw antes na makuha kan mga basurero digdi sa laog kan na siyudad kinaga ang barangay kan ka Concepcion Pequeña Naga City nagre-reklamo man na uli man kan na mga basura na yaon sa nasambit na nga lugar pati naman ang salog ginigibuan na subot na tamba o ang kali ginigibuan na subot na tambakan ng mga basura kanda mga residente suli man kanda kawaran subot na nagahakot ng basura sa laog kanda sa indang barangay gikan sa parte mismo kan Solid Waste Management Office. Sa iba pang detalyes kanda sa tuya pang mga barata pakitangunyanda sa Lado Lokal. Arestado kan mga miyembros kan Philippine National Police o PNP Duman sa Banwan kan Pilikabar de Sur. Anda dua nga suspeka sa illegal drug bypass operation na pinaghibukan grupo kan Municipal Drug Enforcement Unit kanda Banwan kan Pilikabar de Sur. Binagagibo ana nasambit ng pag-aresto bandang alas 2:45 nin pagkahapon duman sa zona 2 barangay kan Karoy Ruyan sa Banwaan kan Pilikabar de Sur aranina sa pamitisan kan Bukid Isarog ana nasambit ng mga suspek pinagbisto na si Angel 26 anyos sa Maika Saruan residentes kan zona 2 kan barangay Karoy Ruyan Pilikabar de Sur asin sarupang Mark Christian 23 anyos soltero ka na zona 3 sa Karoy Ruyan Pilikabar de Sur ana nasambit ng mga suspek gabus nagka-arresta kan mga miyembros kan na PNP sarong miyembros kan pulis sa pili na nagsagin-sagin na pusher buyer bumirakal ni na sarong Hetzel Transparent Plastic Sachet asin na digdi sa pagrekisa sa lawas kan na suspek na kuapa ana sarong manda o tulupang pidasong Hetzel Transparent Plastic Sachet asin na sarong manda na pitaka para sa mga sinsilyo na igwapan ni na sarong plastic sachet asin na recover manda
ana kantidad na 500 pesos bilang drug by bus money, 5 nga plastic sachet ang na-recover kan mga autoridad asin niya nagtitimbag na 0.38 grams asin may street value na nagkakantidad 2,584 pesos. Ana nasambit na nga mga suspek. Ana kabali mismo sa mga pinag-aapod na street level individual sa Banwaan kan Pili Cabarde de Sur. Nakakulong na ang mga suspetsado asin na pipreparar ang kasong pagsampa sa pagbalga kan Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Sa Banwaan kan San Jose Cabarde de Sur, tulong persona ang eridu matapos man na mangyari ang nabanggaan ng duwang motorsiklo duman sa parte mismo kan Buklod San Jose Cabarde de Sur, alas 8:51 kasubanggi, embuelto digi ang sarong Rossi motorcycle na kulor itom asin green, mayo nin plate number, pinagmamaniyok ang sarong Richard 29 anyos, may kasaruan, mayo nin driver license, mantang nagmamaniyok ang motorsiklo. Suno kani ang sarong Maria 27 anyos, may kasaruan asin man na Ronalyn Minor, gabus tagaduman sa sunado sa barangay kan na Napawon, Gua, Cabarde de Sur. Sering man sarok panga imbultong motorsiklo iyo ana Yamaha Mio motorcycle Corolla Black Pink, may plate number 689EHL, pinagmamaniyo man ni John, nasa tamang edad ka na San Juan San Jose Cabarde de Sur, and nasambit ng mga lunad kanduang motorsiklo para riyong sinasabing ini ana erido asina pinagdara kanda nagresponding MDRRMO team sa pinakaharaning hospital na pagarabad na anda driver kana sarong motorsiklo anda subuot yaon sa impluensya kan arak kan nagmamaniyo kana sa iyang pinaglulunada na motorsiklo kan mangyari ang sinambit na nga aksidente. Iba pang details ngunyan kana sa tuya pang mga barata pakita ngunyan sa lado lokal. Sa iba pang details kana mga barata sa lado lokal. Mayo nin girong-girong ngunyan na ang Naga City People's Council. Sigunyan na sa impormasyon kanda mga taga-syudad kana Naga. Iyan na mapadapit man sa pag-imbestigar kan mga kontrobersiya na nalalaog digdi sa laog ka na syudad. Kaidto pa man ang Naga City People's Council ana nanginginot asin aktibo sa pagiro ni Nuliman kan sa indang pagiging independenteng organisasyon na obhetong tawanin busis ang lambang naginyo asin na mga taga-syudad kinaga alagad ngunya na panahon na mayo ning girong-girong o tuninong na maray ang Naga City People's Council dawa subot igwanin matinding isyu ngunya na nakapalamanda sa kontrobersiya kan mga opisyal sa laogkan na syudad kinaga. Maray kuta na subot ana naging aksyon ka na NCPC sa pagpapaluwas din mga pahayag sa paghagad nin kasimbangan na sa lokal na gobyerno kan syudad kinaga sa mga aligasyon na kunsain na pigapon na sa mga opisyalis ka na syudad alagad bilang sarong independent genting organisasyon na kunsain na nagtutulod kana kapakanan ka na kada taga-syudad kinaga ana Naga City People's Council iyo dapat subuot ana manginot sa pagtulod kan sarong formal na investigasyon sa mga aligasyon sering man sa mga involtong mga opisyales ninuli ta dawit subuot sa aligasyon na an kaban kan gobyerno lokal kan syudad kinaga damay ana mga taga-Naga sa mga isyung ini asin nga kuraw kan publiko magkaigwaning investigasyon sa mga aligasyon na subuot nin korupsyon sa laog ka na syudad nin Naga. Ta iba pa nga detalyes ka na mga barata pakitangunyan sa lado lokal.
sa iba pang details kan mga parata sa lado lokal nagpapadagos ngunyan ada ginigibong paglinig sa mga irrigation facilities na paga sa sadiri kan National Irrigation Administration, partikular na duman sa mga basura na iyo ang nakakasakop kan bulus kan tubig, pasiring duman sa mga uma na nangangaipo kan servisyon in patubig, gikan duman sa mga communal irrigation facilities kan National Irrigation Administration na ang mga tauan kanda maintenance operation kanda NIA, iyo ang nanginginot sa clearing and maintenance operation ngunyan gamit ang mga ikipay o mga bagong bakho na pigtao sa Bicol Region, mantang ang iba ana manwala na paglinig ang ginigibukan mga irrigators association duman sa pag-mantenera kan sa indang mga tubig o mga patubig para manda magkaharali ang mga basura na nakakabara sa irrigation facilities na iyo ang nagtataunin dalan tanganing maging maluya ang pagbulos kaini. Uya ang party kan mga pahayag ninikay ang spokesman kan Nia Bicol. Oo, Sir Benji, ang part ng operation and maintenance po kang itong pinag-gigibot pong clearing and maintenance operation po sa mga mandaing-lain ng mga distrito po digdi sa Kamsur, siling man po sa mga ibang mga provinces digdi sa digdi po sa Bicol. So, gamit po itong mga bagong mga bako na pinag-release po digdi sa Region 5, almost 8 po ito, kaya halos na kompleto po sigabo sa mga opisina na nagkaigunin sa bisararo na bako. Ang iba po digdi, mga manual na clearing ang ginigibok ang mga irrigators association sa duman sa mga pinag-maintain ninda. Ang iba man po digdi, pag si mga basura lang sabi Sir Benji, kaya lang siya na kumbaga si kamot lang ang gamitin kang mga irrigators association members and si mga sa O&M personnel pa. Pero kapag siltation na po ang pinag-uurulayan, iyon na po yun si mga ginagamitan na po kayo yung mga bako sa nga nipong medyo mag-rarom-rarom itong pinag-aagihan po kang tubig. Artiyan kan mga pahayag ninikay ang tagapagtaram kanda Nia Bicol sa entrevista kan programa nga Radyo Banat ni Binje Rivera. Pagkada nagkakaigwaman kan maintenance and clearing operation sa paglinig kan mga irrigation facilities, araw kan communal irrigation system kanda grupo kanda IS, asin manda Irrigators Association sa indana nga naiinkwentro. Anda kadaklan kan mga ati na sa indang nakukuha gikan sa mga runga iyo ang mga plastic sachet wrapper kana mga basura na pinaghahapon kan mga residentes igwa pangani nin mga gadan na mga hayop nataman kan mga residentes ang pighahapon sa irrigation canal uya sinikay sa sayang pahaya. Pero yun na nga yun po ang permitang pinag-aano kasi every time na nagkakaigwan ng operations and maintenance and clearing operations ang sato yung mga IAs and mga O&M personnel, talagang maririsata po maski duman sa mga pictures nga nila uploaded pa na majority man girari kang mga ati na nahihiling pa and nakukuha is itong mga ati na hali po sa mga household, itong sa mga hali po sa mga harong, mga plastika, shades, ang mga toyo, suka, shampoo, kuminsan may mga diet at malalaani po dyan pag minsan lagi po itong mga atama ng mga hayop na mga nagkakagaradan sa din po pinag-aapon sa irrigation canal. Yan po ang mamunduon tabi. Sa paglinig kan grupo kan maintenance operation team sa saindang na rifaro na ang grabing mga basura o ati na yaon sa irrigation canal, iyo ang sinasabing inagiyana na river irrigation system na ansakop iyo ang district 3 yaon ana mga banwaan kan Kalabanga, Bumbun, Magraw, Asin, Kanamanda. Uli kani nakikipag-order na ana NIA sa mga local government unit tangani man matabangan sinda sa pagmantener kanda kalinigan kana mga communal irrigation canal asin na mapatanidan man ang mga residentes na mamantener ana kalinigan sa kanal. Hulita problema ninda iyo ang mga barangay na mayo kan pinagapod na design asin tambakan nin basura. Uya pasinikay.
Ang grabe po inindigdi po sa sakop po kang tigban hinagyang hinagyan ng River Irrigation Service district 3 ang nasasakupan. So medyo digdi po ang dakol-dakol no ng mga household na no. Talagang pag nahiling mo sabi Sir Benji, sabi mo nga ni talaga nakikiano na din kita coordinate with the LGUs pag abot po naman sa ano. Kasi kung tutusun po nga ni ba kung mantrabaho kang sa tuyang mga Irrigators Association and O&M personnel ang pag pahakot ng basura. So, problema po talaga pag ang tarong ano, barangay halimbawa, mayo ka itong defined na akunan ninda ng basura. Kasi ang nagiging Artian kan mga pahayag ni Nikay sa entrevista kan programang Radyo Banat da ni Binge Rivera. Posibleng accidental fire anda pagabungkaras kan kasulo sa old dumping site kan naga sa barangay kan Balatas. Ninulitaan basura, nagsasadirinin kalayo kun grabe ang init. Saro pa sa mga angulo na pinaghihilingkan na Solid Waste Management Office kan naga sa paagi kan ni Engineer Jewel Martin. Iyo ang posibilidad na posibleng igwa ni nagluon o nagsulo nina basura na nagresulta kana paglakop nin kalayo sa pagbungkaras nin kasulo sa old dumping site sa Balatas. Tulos man nakapagresponde ang mga personay kan Bureau of Fire Protection, Chin Putong Fire Volunteer Brigade o Naga White, asin man iba pang mga fire trucks na nagigikan sa ibang banwaan, tangani man na magtarabang-tabang sa pagsigbukan kalayo. Uyan parte kan mga pahayag ni Engineer Joel Martin kan is WMO. Hindi po, sir. Kaso pa po yung ani ang gabi sa atin ka. So, mapuhali kami dumaan ng 4-10 tayo ang ulan. Sigiling ni Puta. May hindi doon magang maray. Alam-alam na po si Don. Kaso, uma. Si Ibabubukan si close facility sa Balata. Pag abog may pumopisina, may nag-aabog na ito. May nagkakalayo na Puta. So, nagpadara po kita. Nag-dispatch kita ng tao. Sarong heavy equipment. Ito po palambak. To assist si Naga City Fire. Tayo na po naman si Naga City Fire. Ay, tulos. Kaya po ako, tranquilo na rin, kaya na po si Naga City Fire. Ang naging problema lang po, kaya pwedeng siguro accidental fire, ang basura na po baga sir, nagsasabili po yung kalayo pag araw ganing mainit ito na maray. Or, yan po sa mga settler o sa palibot, baka po may nagloon-loon, baka po may nagsulo-sulo na nagkaiwana po yung pagkanag ng si kalayo. Artian kan mga paayag ni Engineer Jewel Martin sa entrevista kan Radyo Banat ni Benji Rivera. Inako ni Engineer Jewel Martin kan East WMO na dakula ang posibilidad na pagbungkaras liwat kan kalayo asin maglakop ini. Kaya nagpasiguro naman subot sindanin dakulang ikipay. Naghanap sindanin na trailer ng aning madaraan na bulldozer na yaon sa sanitary landfill duman sa barangay kan San Isidro, Naga City, pasiring dyan sa old dumping site kan barangay Balatas sa Naga City kun sa sagkod nyo niyan, nagkakalayo pa man giraray. Inako pa ni Engineer Jewel Martin na igwa pa ni na squatter o informal squatter na nakaistara sa palibot kan old dumping site sa Balatas na aram kan mga opisyalis kan City Hall. Uyan party pa kan mga pahayag ni Engineer Jewel Martin. Nakulaan po ang possibilities na maglako po. Kaya po kayo po handa, magpasiguro na po kita mas dakulang equipment para lang po matabangan mo na po ang Naga City Fire. Taaran mo po, paragal-pagal naman kasubang hindi pa pwede. Kaya po niya na aga, nag-dispatch na po kita, tao, saka nagpaharap lang po kami ng trailer para po madara si bulldozer po dumanaharing sanitary land si pasirin po sa Balatas. Iyon po yan ang mag-ibuning trenches. Tangani po na makontrol si Kalay. May naka-irestar pa po dyan na aram po kang barangay, aram po ni Kapitan Dihita, aram po kang sa tuya kong pag-iriba sa siyudad. Kaya lang po siguro in fairness man po sa barangay saka sa iribalan ka po sa City Hall. Kaya man po kaya yan nagpapararang mag-istar sinde bawal po. Iyon po. Saka... Halin na po yan Sir Benji. Talagang iguana po mga tao dyan, pamilya na po nagubuhay. Sir Engineer,
Kailing mi po, igwa po, tayang po sa sahay. May mga harong pa po, nawa may kudal na kita po sa likod. Kaya minsan, sarili na maiwasan na magkaiwa ng accidental fire. Na beyond control po, sa panahon na yun, itagrabi pong marayang init. Aralang na po si, pigihirin ko po kasukma before the fire. Aralang na po si mga doon. Partiyan kan mga pahayag ni Engineer Jewel Martin sa entrevista kan Radyo Banat ni Benji Rivera. Katakod kanda bagay na eh, kakaulayo na kan SWMO sa paagi ni Engineer Jewel Martin ang mga barangay kapitanda asin mga opisyalis kan barangay Balatas na kunpidi kaulayon kan na mga opisyal na ini ang mga informal settlers o mga squatter na daiman na subuot magpararalaog sa perimeter kan dumping site o kan pinagapod na close dump site. Iyan tanganing maiwasan ang siring kaning kasulo, ulit na may mga basura asin mga plastic na nakatambak sa dating pasilidad. Uya si Engineer Jewel Martin. Igibon ni po niya pag-abot po, maikiulay po kami sa barangay, ikapitan ni Hita. Tanganin po na kung makapinin pakiulayan si mga settler sa site na dahil para nalaog sa perimeter kang old facility, closed facility. Tanganin po na maiwasan niya. Siyempre, basura po yan, basura. Ang po dyan ng plastic. Sa ilinggo po, araw ganang nangyari. Eh, mabu kami nagbibintang sa diri. Ako, kalayo ang basura. Partiyan kanya pahayag ni Engineer Jewel Martin sa entrevista kan Radyo Banat ni Benji Rivera. Mga tugang iyan ang katiripunan kan mga barata. Sa pangarang kan sa tuyong mga nakaibanan sa pagpaabot ni mga barata sa Engineering Department, yaon dyan si Sir Stephen Pabis, Chief Engineer Ariel Camarote. Ako po si Junel Cuba. Mabalos po kan sa ilo po pagkantabay. Salamat po. Mapasatuya po lugodan biyaya asin bendisyon kan mala Diyos. Basta barata, sigurado. PBS, Basta Barreta, sigurado!